Kanbanwaan, dili sa programang Andaw Banwaan sa 97.5 Bangon OK FM. Diyos maray na aldaw po sa Saindo Gabos, iniliwat po si Ervin Borja sa programang Ano Daw Banwaan. Mga tugang sa nagruruluwas na bareta, manunungod po sa politika digdi sa Naga. Asin sa mga interviews na ginibukan na istasyon na ini, ki Vice Mayor Nene de Asis, asin ki dating alkalde Jan Bongat, kan nakaaging aldaw. Dai maninigaran na garong nagkakaigwang garat o may problema sa grupo kan Team Naga na haloy ng pinamamayuhan kan mga Robredo. An Team Naga haloy nang nagdodominar kan politika digdi sa syudad ni Naga. Halos pira na lamang na dekada na an nabubutuhan digdi ubos ang linyada kan Team Naga. Puwira lang ka nakaaging eleksyon na may sarong kagawad an nakalaog na mayo sa linyada. Ikan sarong simana, may nagluwas na bareta na pig-endorso na ni Vice President Leni si incumbent City Mayor Nelson Ligacion na iyo manggiraray ang tatambudan sa maabot na eleksyon. Alagad pagsunod na daw, si Vice President Leni nagpahimutik na ang bareta sarong fake news. Sigon sa Vice President, ang gabos na posisyon sa line-up ibabali sa puon sa mayor, sagkod sa mga kagawad. Iaayon manggiraray sa dating proseso. Gusto sabihin siguro sa proseso si dati na may mga survey, nagigibuhon, mga consultations bago mag-desisyon kung sa irisay manggiraray ang reaon sa linyada. Kasabay kayo ni mga tugang ang dating alkaldiman kan siyudad ni Naga na si Jan Bongat. Nagpahayag man na haros ang tono desidido siya na aplikante siya sa giraray sa para magkandidatong alkalde sa lindong kan Team Naga. Normally, sa sarong political group, pag ang incumbent na mayor, pwede pa, kwalipikado pa, asin gusto pang magre-eleksyon, ini tinatawan ng buwelo para siya giraray ang tambudan kang grupo. Alagad kon ang grupo, maako mga tugang ng aplikante, asin iaayon sa proseso. Maski puro paano insulto ini sa incumbent. O nagpapahiling na igwang problema sa grupo. Sa puntong ini, sa parte ni Mayor Ligacion, na nakasarong term pa sana, na siyempre, iyo manggiraray ang gustong tambudan. Asin siya siyempre nagtutubod na marayman ang naging performance sa primero niyang termino. Siguradong dahil siya maugma sa party niya na iaagi pa sa proseso kung si isa-isa inda ni ex-mayor Jan Bongat ang tatambudan sa election 2022. Kundi ang pahayag baga ni ex-mayor Jan Bongat, dahil manangangahulugan ngayang first termer ka dahil ka na pwedeng sanglian. Pwedeng sa party mga tugang ni Mayor Ligacion, mamundo ini na pwede sana siyang maulian kung iyo manggiraray ang pipilion o mapipili sa sinasabing proseso. Paano kung dae? O bako siya ang pilion o si ex-mayor Bongat ang tambudan? Sa kamugtakan ni Mayor Ligacion, lalo na ngunya na may endorsement na ginibuan mga kapitanes kan siyudad ni Naga. Isa parte ni Mayor Ligacion kung bako siya ang tambudan, tumumang daw si Mayor Ligacion.
kung mangyari ini, may mga incumbent kagawa daw na mag-iriba sa iya. Mga tugang, haloy ng panahon na dominado ang politika digdi sa Naga, kan Team Naga. Napigbok nga pa kan si Dipuntong Jesse Robredo, na pinadagos kan sayang agum na si Vice President Leni. Sa mga nangyayaring ngunyan na konflikto, kung mapasala ang desisyon sa proseso, dai daw inipunan kang pagkabaranga kang Team Naga. Asin dai daw iniinggikanan kang pagtapos kang pagdominar kang politika digdi sa syudad ni Naga. Aldaw Ganwan, ang pagdisarulyar ka na ninyenot na isyu kan aldaw, ang pagkuha kan pulso kan banwaan, digdi sa programang